Pai. Pai. Pois eu, hein? Pois eu. Ai, e vai tu pate. Ai, e vai tu pate. Ai, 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 não. Pião, casi cabe. Cabe. Iau, pai. Nhau pai. Aí, Nhau pai. aí, a ao anga u aí. Oh. Aia. Aias. Ai, assim. Aias. Ai, assim. Aias. Ai, ai, assim. Aonde cabe? Abate. Não. Abate, Aio. ai, abate, agacete, hein, hein, ai, ao anga, ai, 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 abate, ai, ai, piu, piu. Mas piu, eu. Eu cabagai. Eu cabagai. Ai, eu cabagai. Iaga. Iaga. Ai. Ai, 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 iaga. Ai, ai, iaga, moga. Mãe, mãe, sal, ai, sal, ai, oi, oi, ai, te capi, o, a, ai. Này.